Dobrodošli u novi video. U ovom videu ću vam pokazati kako biti sub 30 u 3x3 Rubikovoj kocki, odnosno kako slagati Rubikovu kocku ispod 30 sekundi. Prije nego što počnem sa videom, želim da vam se zahvalim na 35 subscribera i na mnogo pregleda na videima. Hvala vam mnogo na podršci, pa sada da krenemo sa videom. Prva stvar jeste da naučite nove metode slaganja Rubikove kocke. Naravno, vi sa početničkom metodom možete da budete sub 30, ali treba će vam jako mnogo vježbanja. A kada naučite neku od metoda za brže slaganje Rubikove kocke, treba će vam mnogo manje vježbanja da bi došli do nekih boljih rezultata. Najbolje metode su C-FOP i RUGS po mom mišljenju. Sada ću brzo proći kroz C-FOP da vidite kako se to radi C-FOP. Ako ne znate, imate link videa u deskripciji u kojem sam objasnio C-FOP. Pa da počnemo. Znači, C-FOP se sastoji iz 4 dijela, to jeste cross, F2L, OLL i PLL. Znači, prva stvar je da napravimo bijeli cross povezan s ovim jezgrima. Kada to uradimo, idemo na sljedeći korak, a to je F2L. Evo sada ću uraditi jedan F2L par. Znači, trebamo da uradimo kompletan F2L. Kada završimo F2L, dolazimo do OLL-a, odnosno Orienting of Last Layer. Tu imamo 57 algoritama koje trebamo naučiti da bi uradili ovaj OLL. I kada završimo OLL, na red nam dolazi PLL, kojeg rješavamo također pomoću nekih algoritama koje treba naučiti. Kada naučite metode za brže slaganje, trebate da vidite, odnosno da mjerite sebi vrijeme, pa da vidite u kojim dijelovima ste dobri, a u kojima ne. Onima kojima niste dobri, trebalo bi da te dijelove više vježbate da bi došli sub 30, da bi došli do tog rezultata do kojeg želite doći. Sada ću vam pokazati nekoliko primjera kako možete da napravite cross u što manje poteza. Evo, znači ovo je bilo jednom random scramble. Sada ću vam pokazati kako bi ja to uradio. Znači, dobro, ove dvije, ovu plavu i ovu narančastu trebamo spustiti, ali nećemo uraditi narančastu prvu jer ćemo onda plavu da izgubimo. Sada gledamo crvenu. Znači, crvena je tu, u jednom potezu može biti tu, znači uradit ćemo ovako. Spustit ćemo plavu dole, narančastu također i crvenu isto tako. I onda će nam ostati samo zelena koju ćemo ubaciti ovako. I riješili smo naš cross. Sada ćemo još jednom random scramble da uradimo. Da vidimo. Sada imamo ovdje ovu narančastu. Crvena nam je već na svome mjestu. Znači narančasta koja je trebala doći ovdje. Vidimo, ovamo imamo zelenu. Sada ćemo uraditi sljedeće. Podignut ćemo narančastu ovdje. Uradit ćemo ovako. Spustit ćemo narančastu dolje. Ovu zelenu ovako, plava gore i uradili smo naš cross. Sada ću vam pokazati nekoliko videa mojih solvova Rubikove kocke ispod 30 sekundi. Znači, ovo su dva videa u kojima sam riješio Rubikovu kocku ispod 30 sekundi. Ovi videi su nastali prije par mjeseci. Sada sam naravno mnogo brži nego što sam tada bio. Sada ide ovaj drugi video. U ovom videu sam riješio za nekih 26 sekundi. Sporije nego ovom prošlom, ali najvažniji je bio average koji je bio otprilike nekih 24-25 sekundi. Tako da pogledajte evo i ovaj sol, možda ćete nešto i naučiti iz ovog solva, što ja znam.
Poslije učenja novih algoritama, mnogo vježbanja, vaše vrijeme bi trebalo znatno da se smanji i trebalo bi da možete složiti Rubikovu kocku ispod 30 sekundi. Nadam se da sam vam u ovom videu pomogao u tome da postanete brži u slaganju Rubikove kocke. Ako jesam i ako vam se video svidio, ostavite like, subscribeujte se na kanal za mnogo videa koji će biti postavljeni u narednom periodu. Do idućeg puta, čao!